Rangrang jamita di ari rea Natal. Pajaha parjolo sian panurirang Jesaya bindu 52 ayat 7 sahat tu 9. Pajaha paduahon surat tu halak Heber bindu 1 ayat 1 sahat tu 6. Jala barita na uli dienet sian Johannes 1 ayat 1 sahat tu 18. Aha do impolana? Pajaha parjolo patariashon songon dia do Debata mamboan hadameon dohot haulion tu hita jolma. Haroro ni Debata dipatangkas songon haroro ni na mamboan barita manang barita las ni roha. Tung mansai tangkas habegeon suara ni Debata marangkup olopolop dohot las ni roha. Tung mansai tangkas do haroro ni Debata na manjonoki bangso Israel di bagasan las ni roha. Ai marhite simalolong ni nasida, boi diida nasida Debata na mulak tu Sion. Diboto bangso Israel do ia raja na niasakhon nasida i holan raja na sian Debata do. Ringkot ingotonta aha na masa di tingki i. Bangso Israel tung mansai maheu jala marsingkor ala ni raja na sai mambaen hasusaan. Di ujungna diantusi nasida ma holan raja na sian Debata do na boi sihaporseaon nasida. I ma raja na dibagabagahonna, i ma na ingkon ro tu portibi on. Pajahaon paduahon, i ma surat tu halak Heber. Mangondoshon songon dia do Debata na ro tu jolma marhitehite angka panurirang. Songon i ma Debata pasolhothon dirina tu angka jolma di tingkina. Alai saonari Debata mamangkulingi hita jolma, jala Debata manjonoki hita jolma marhitehite Anakna sandiri. Dipataridahon apostel Paulus do ia uju i tung mansai dao do Debata. Holan di bagasan hata sambing dope, holan di bagasan bagabaga dope, alai saonari hata i nunga tung mansai jonok, jala nunga gabe jolma, i ma Anak haholongan ni Debata Ama na ingkon rap dohot hita jolma. Nunga adop di tongatonga ni hita jolma Sipalua i. Dipapatar jala dipapaltak Debata do hadirionna tu hita jolma. Dipatutoru Debata do dirina gabe jolma jala maringanan di tongatonga ni hajolmaon. Holan panjaloonna ma sian hita jolma, jala paradehon diri asa marhatuaon jala marharajaon Ibana di ngolunta. Barita na uli patariashon taringot Debata na sian na hinan tung mansai dao jala di bagasan hata. Debata do hata i jala maringanan di bagasan Debata. Ndang ditanda jolma do Ibana, jala ndang dijalo jolma dope Ibana. Tung mansai ringkot jolma marsiajar mangantusi parulaon ni Debata na bolon on jala na homo i. Na badia Johannes padomuhon hatutubu ni Jesus songon haroro ni panondang na badia di portibi on. Ai sian habadiaon do hata ni Debata. Hata ni Debata na sian mulana tung mansai dao, na marrumang hata, saonari nunga tolhas, paltak, tangkas, tiur, jala gabe jonok tu jolma, i ma Jesus Sipalua i. Umbahen na gabe jolma pe hata ni Debata, asa munsak jolma sian hagolapon. Aha do hadomuan ni angka panjahaon na tolu on? Marhite angka panjahaon sadari on, dipatangkas do pambahenan ni Debata na tung mansai uli i. Ai tung domu do pambahenan na binahen ni Debata on tu parngoluan nang panghirimon ni hita jolma. Ai ro do Debata manjonoki hita jolma, jala naung mambagabagahon hadameon ro tu portibi on, jala manubuhon sahalak sipalua sian dirina. Rap dohot jolma do anakna i. Tung mansai ringkot dipahusorhusor bangko ni Debata, i ma Debata na sai tongtong pajonokhon dirina tu hita jolma. Marhite angka panjahaon sadari on, adong do pigapiga na boi sirimangrimangonta. Na parjolo, tung mansai jonok do Debata tu hita jolma. Debata na uju i na tung mansai dao, saonari patar, paltak jala tangkas jonok tu hita jolma. Dipajonok Debata do dirina tu hita jolma. Gariada tahe ditubuhon jolma sian dirina sandiri, asa tung tangkas rap ibana dohot jolma di portibi on. Na paduahon, adong jala adop do Debata di saluhut parngoluan ni jolma. Uju i Debata maringanan holan di inganan na pulik jala na badia. Saonari Debata maringanan di tongatonganta, di dirinta sandiri, di bagasta, di inganan ulaonta, manang na di dia pe hita maringanan. Na patoluhon, dipasada Debata do saluhut angka na marbolakbolak di ngolu ni jolma. Uju i mangolu jolma di bagasan na marbolakbolak, saonari dipasada di bagasan holong ni Debata, dipasada jolma i di bagasan holongna. Tung mansai lam godang do jolma mangkilalahon lam dao Debata sian parngoluanna. Godang jolma ndang tuk mamereng Debata na tung mansai jonok. Ndang gok haporseaonna laho mangkilalahon Debata di ngoluna. Sai hira na ditadingkon Debata parngoluanna. Tung mansai godang do jolma mangantusi ala ni hasalaan ni Debata. Diampehon do hasalaan tu Debata. Dibereng jolma Debata mandao sian parngoluanna. Nunga dietong jolma i na so ro be Debata tu parngoluanna. Ndang adong be di parngoluanna. Gabe mangasahon hagogoon do angka jolma saonari, ala ni i do Debata ndang diharingkothon, jala ndang dihilala be na jonok Debata di ngoluna. Mangareahon Natal i ma mangareahon holong ni Debata na tung mansai balga. Dipajonok Debata do dirina tu hita jolma. Natal i ma mangarahon hita jolma asa manjangkon jala lam mangkilalahon na ro Debata pasolhothon dirina tu hita. Natal i ma tingki na uli laho marnida aha na denggan na binahen ni Debata tu hita jolma. Natal i ma mangareahon panggomgomion ni Debata tu hita jolma. Tung mansai satia do Debata di hatana. Ndang tading holan di pangkataion sambing. Gabe daging do hata i, jala maringanan di tongatonga ni hita jolma. Ndang mangareapreap hata i, alai gabe sahat do tu portibi on di bagasan hadirion ni sahalak sipalua, i ma Jesus. Natal i ma gokhon dohot joujou tu halak Kristen laho pararathon hasetiaan. Impola ni ulaon ni jolma di ombas on i ma marsiajar gabe jolma na konsisten di pangkataion. Anggiat angka pangkataion na ro sian hita gabe daging, gabe marimpola, jala boi patar dihilalahon angka donganta jolma.